Happy birthday, Rangis. Happy birthday, Rangis. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nabe. Birthday na ni Nabe. Birthday na ni Nabe. Birthday ni Nabe ngayon. Happy birthday, Macho Nabe. I love you, baby ko. Oh, blow na, blow na, blow na. Oh, galing talaga. Aba. Smile. Say thank you to your Uncle Rich. Thank you. Thank you po, Thank you po. Ninong Rich, Thank you po, Ninong Rich. for the chocolates and for the gifts. Tips. Oh, dito ka, bilis. Oh, say thank you Thank you. with, waving. Thank you, Ninong. Thank you, Ninong. Love you po. Love you. Kiss. Wow, so sweet. Thank you for the gifts. Hug mo, hug. Hug your cake. Chocolate cake. Wow. Happy, Nab? Are you happy? Yes. Okay. Don't be shy. Don't be shy. Wala na. O, yun, baby, lumalapit sa'yo. Eh! Yan pala yung tulugan nila na. Mas malaki yun yung dun. Hi, vlog. Ayun pa dyan to, de. Ajan ba next? Nasa mo? Be. Si Mama mo kayo. Oh, what's that knob? Ayan, mama, baba. Oli ka, bubating kita. Oh. Nab. Naiinitan ka na. Oh. Nab. Happy birthday, baby. Happy birthday, Nab. Ni ate, oh. Ay, ang bilang mo. Hindi sa iyo yan. Kanino yun? Sa inyo. Mga mambasado, nakakatakot ka kami. Ay, galing, oh. Si Ate Bella. Ikaw din, Nab. Try. Si Ate Jace. Ang tapo yan, panggulo ko. O yan. Oh, pang galing ni Ate. Madami daw Ate Jace pagkain sa'yo. Merry Christmas, Nab. Ayun na, Nab. Nab. Kay ni Kuya. Pax, parang walang paglalagyan.
Nawawala siya. Ako, manin pa rin. Bawal umiyak dito. Halika na. Parang ako yung kasi na ako. Parang bigla sa tubig ko. Wah. Hindi na sila na sa camera. Bato pa na sa tubig. Ikaw, ganda. Apa? Go, Nab! Nab, go! Di ka makakataas pag hindi ka dumaan dyan. Halika na, oh. Hawak kita. Okay, dito. Galing! Naman, 23. oh, yung finish. Ang galing ni Nab! Yeah! Yeah! Go! Okay. Ano mo na sinap? Dali. Ang galing! Oh, taas pa! Sorry to baby. Tungtong dito. Tira mo mama. Oh, dito. Dito. Wow! Ang galing! Yan! Go, Nab! Yan! Taas, yan. Tutok na doon. Oh, anak. Kuya, buhatin mo. Kaya mo na. Hugutin mo. Hili-kili mo, kapitan. Nabarap ka kay kuya. Sabit ka. Eh, parang umakyat mo na sa kanya. Ang tunong na. Bella, binabato yun. Saglit lang si Nab. Masaya sa Si Bella, banlaki ng bola. Masaya sa